Bismilláhir Rahmánir Rahím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, añára onora ze zenar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli ar. Yar baade Arkanor zobinor maze Rohingyar hókor jomaat, Rohingyar Salvation Army, ítara hondilla gorí joddujohód gorér, nizor hókolla buli, nizore goijjé de zulumor bodolalla buli, ducmon ókkolore hondilla gorí lorer onora dehór. Oinno oinno midiyattu uçí aiyér hóbor, nizor Rohingyar midiyattu baade yó Mogor midiyattu yó uçí aiccé de asé. Añí hoggúa midiyattu fúinni, Rohingyar zibá hátiyar dóijje de tonzim, ARSA hoódde híbar loi hítara Musolmanor sairgúa tonzim de asé, tará ettefak óiyoré Arkanor zobinor maze Mog bagi ókkolor lorái gorér. Tarár dawa óilde añára Mog bagi inore de asé eçé tíaito nodiyum. Añárar hók añára hámaká loiyum. Añára Arkanor zobinottú honódino noniliyum, job tok añárar hók añára hásil gorí nofari. Toi iín ARSAttú torfóttu yó hóbor onora fúinno de óibo, ARSAr zimmadar Háfez Ataullah sábe yó hotá yían hoiyé. Mog inore añára eçé tíaito nodiyum, ziín baáror Mog ókkol asé, añára Mog unor loi ducmoni no, ziín hámica añárar moti beci deri óite accíl, añára ítarare kessú no goijjum. Lekin ehón ziín Mog dhahañt ókkol, terrorist ókkol aiyóre baáttu guliyóre eçé de asé, Rohingyar loiyóre de asé, Rohingyar zulum gorér, inore añára Arkanor zobinor maze tíaito nodiyum. Yían añárar wada. Onora bekkúne fúinno, fura duniyai fúinne. Te ehón Mogor midiyattu yó de asé, ARSAr mutallek hotábattara hoiyé, hóbor beci, beca beci. Ar beci Moge onlainor maze aiyóre de asé dehór, ARSAre support gorér de endilla mamela onora dehór, kiyólla halotor uore. Toi Mogor midiyattu uçí aiccé, hoggúa midiyattu fúnilam de hotá, ARSA ye hoóde, Mog bagir gáñthi maijjé, zagar nam hoiyé, eçé Mog bagi 80 zon Mog bagi ókkol accíl. Héttu de asé háit hoto zon mari félaiyé, ar gúnore de asé lac banai félaiyé. 80 zon accíl Mog bagi, héttu háit dui zon ne tin zon naki hozon hoiyé, inore jahannamot diyé. Ar ziín ziañta accíl, hítara yó de asé deña yá goijjé, mane soli firi layek nái. Héndilla gorí félaiyé. Te héndilla zaga bor zaga, aró oinno oinno zaga tó héndilla marer. ARSA ye tuai tuai Mog bagir gáñthi ókkol marer de. Zibá dórer íbare céc, hótom. Buzón né? Tóile Moge emotto báfer de. Tui miyan nai tará Arkanore alek goríyore Mogor dec banaiyore hókumot gorí faribó niya? Kiyólla? Rohingyar zibá hátiyar dóijje tonzim asé, ítara de Mog bagire eçé tíaito nodibo. Halotor uore dekí de ítara mumika aró beci maribo Mog bagire. Tóile Mog bagi ziyán sar, ítara ziyán sopno deker, tui miyan nai, yían kamiyab ói faribó niya? Añára yíanore thaim loiyore de asé, yíanore añára intezar gorí táikkum. Bekkúne fúinno hotá yían. Buzón né? Tóile ehón hotá buzá foredde, hotá híyanor mutallek. ARSA ye Mog bagir loi de asé maramari gorér, Mog bagire tíaito noder Mog Nobostor maze. Te ítara ARSAr fúañti de asé Bangladecót join óiye, tóile Bangladec óite, Pakistan óite, zedún Musolmanor dec ókkol asé, ítara de asé bekkún ARSAre bol der, inti Bangladecór inti de asé, tará ostro bistro golar, hondilla hondilla elzam ókkol der sóiya. Ér bútore beci hóraf óiye de ki zano ni? India, ei zalem India, Hindu, iín óiye de beci furana ducmon Musolmanor. Kissú maincé iínore sine ar kissú maincé no sine. Hás gorí Buddhist ókkole ziín añáráre zulum goijjé de goráiye, iín bekkún India théla loi. Bekkún Mogore théla diyé dibo honnúa India. Hátta aijja foijjonto. Toi yíanor maze, ARSA ye Arkanor zobinor maze Mog bagire marer de yíanor maze India ki hoi fare na? Beci dhoóñr ekkán elzam diyé. Ki hoi fare na? Hoóde, ARSA hoóde tonzim híbare bol dedde, hátiyar wagaira dedde, ek nombor maze Bangladec ar Pakistan loi miliyóre ítara ARSAre bol der, zarar fise Al Kaidar hoóde théla asé. Sai yá hottór ekkán elzam. Al Kaidar théla loiyóre Pakistan loi de Bangladec loi join óiyore Arkanor maze zibá Rohingyar tonzim ARSA asé, ibáre bol dedde. Yián hone hoiyé de hotá? India ye hoiyé de. Zará Barmis hóbor fúinno, onora hotá yián fúinno de óibo. Hotá yián beci gehri mani asé yiánor maze. Beci hótornak elzam yián. Al Kaidar loi itarar loi join asé, Pakistan loi edde, mani Afganistan loi, Pakistan loi, Bangladec loi miliyóre, itara de asé ARSA re Arkanor zominor maze golai diyé de, ostro bistro bekkún tara dedde, tarar modote ARSA ye endilla gorí faredde. Tara hoóde India ye. Toi Moge zin yar baáror mulukor zin ARSAr kélaf asé, Rohingyar kélaf asé, itara elzam diyé de hínottú aró. India ye ziyán hotá hoiyé, yián beci Rohingyalla buli, Rohingyar tonzimolla buli beci hótara. Age zaiyóre onora báfon né hotá hín. Beci hótornak elzam ibá. Buzó né? Ziyánore duniyaye nosá. Ziyánore duniyaye nosá. Al Kaidar loi join asé buli hoiyóre zibá hotá hoiyé India ye. Yián beci ekkán dhoóñr hótara hotá. Toi bana sirif India ye hoiyé de na, ham ó goríbo itara yiánor kélaf. Tóile ebar aiyér de Rohingyar zin munafek ókkol asé, yián aró hótara ya. Rohingyar zin munafek ókkol asé, ítara yó saát de yián. Yar age onora deikkó Rohingyar de asé murubbi ókkol aiyóre Rohingyar hókkor jomaat ibáre terrorist thoraibolla buliyóre de asé 45 railló de miyaiyóre falla, motto kiyal nai. Malaysia ne hoçé buçek buçek boccíl de. ARSAre terrorist thoraibolla. Lekin Allar hukum nai, no fare. Tóile Rohingyar bútore zin ARSAr kélaf, Rohingya koumor kélaf murubbi ókkol asé, zine aijja foijjonto koumolla ham gorír hoiyóre ARSAre tobah de borbad goríbolla dhoilla bodhoilla plan program ókkol gorí aiccé ar gorát asé. Ítara yó mouka faiyé. Ítara yó mouka faiyé hotá yián loi. India ye ziyán elzam diyé, ARSAr fúañti Bangladec, Pakistan, iín de asé Al Kaida loi miliyóre ítara ham iín gorédde. Ostro bistro ítara dedde. Eén hoiyóre ziyán elzam diyé. Yiánor fúañti e Rohingyar munafek ókkol iíno join óibo, ítara yó mouka faiyé. Ítara yó mouka faiyé. Allaye no gorók. Mumkin zaiyóre hótara ya óiye de yáttun aró beci hóraf óibo de eén dekír añí. Allaye hefazot goruk mor báiyain. Añára bana ekkán emmikká sailé no óibo, añárattú denge bange mumkin fissá nozor raká foribó. Añí ki hoitó sair onora buijjó. Bana añára mumkin sailé no óibo. Añára denge bange fissá ikká nozor raká foribó. Ducmone ki gorér yiánor uore nozor raká foribó. Te ibá zibá elzam foijjé, yián duniyaye lode elzam. Deikkó yar age bar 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 mane añí nam no dórir. Ibár zibá tonzim zibár nam loiyé, ibár nam loiyóre de asé duniyar de asé super power dec ókkole de asé hondilla gorí ítarare zulum goijjé. Allar hukum nai, tara kamiyab ói no fare. Bana sirif Afganistanor mamalan báfile onora bekkún buzí faror. Tóile ehón Arkanor mosola yó elzam híbar uore foóñiccé goi. Tóile dekídde Rohingyar zin munafek ókkol asé, ítara yó mouka faiyé, e zinis yiánore de asé mumkin tuli dóri, duniyait diyóre de asé, Arkanor moidanot zibá añára Rohingyar hókkor jomaat asé, ibáre tobah de borbad goríbolla buli, ibá mouka óiye, mouka ór fanlla, der fanlla, far fanlla, yiánor uore añárattú báfa sinta gorár ki zorurot. Buijjó né mor báiyain, Allaye hefazot gorók. Te añára bana mumkin sailé no óibo. Añára dendha hottú, bandha hottú, fissá, fisóttu ki óiye, iínor uore nozor raká foribó aijja ókkol. Te tolla hoóidde, onora eçé óiya noiya video clip, iínore edit goríyore foicá hamaibolla buli de asé koumor matá hóraf no goijjó. Eçé beci bák dekídde, ARSA ye maijjé hoiyóre de asé hon zobanar Bortaniyar, Jarmanor larair video fidio gudda ainno. Añí eçé goto hailla dekí, aijjó dekí ya. Jarmanor larair, eçé tara Jarmanor, dutiya ka basai, tariya ka, iya, fatama ka basai, dutiya ka basai, hínor foto udda eçé aniyóre, hodin ARSA ye maijjé dibo. En hoiyóre eçé de asé edit goríyóre koumore dehár. Ó bazi ókkol, dhum mariyóre gu matár lo hodine Rohingya zubanot. Dhum mari gu matár no loiyó. Añárattú yar age hoiba nai, bana sirif mumkin sailé no óibo. Dendha hottú, bandha hottú, fisóttu ki óiyer, híkka yó nozor raká foribó. Añára mon mani ham gorí koumore kúci goríbolla, ar hín video clip ókkol de asé koumore dehái de foicá hamaibolla, de asé ARSAre support gorí buli hoiyóre de asé, ARSAr uore hínor zoriya dhoóñr dhoóñr musibot ókkol aiyér de, iínor uore nozor no rakí, hínor kiyal no rakí, onora jozba maze aiyóre de asé, húñc hárai no felaiyó, en hoitó zamodde. Allaye hefazot goruk mor báiyain. Añára beci huciyar sáte ham goríbar wokto óiba. Añárattú mone hoódde, mone hoódde endilla añára gorí no faijjum. Añárattú duniyar hál halottú, hál ítaró buzá foribó, ain kanun óiyo buzá foribó, hoiddé. Te ehón woktor uore, thaimor uore añárattú hondilla gorá foribó, hoódde yíanor uore aiyóre de asé añárattú báfa sinta goríyore añárattú mumkin ham gorí za foribó Allar modot loi. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.